Астанаға сіз самолетпен ұшып келдіңіз ба, жоқ велосипедпен келдіңіз ба? Келесі аптада. Аяқ сындырғаннан кейін сен түсіндің ғой, дауысым бар екен. Одан бұрын сүйек сынғаннан кейін. О, менде дауыс бар екен деп. Саған бір сыйлық дайындап қойдық, енді сен өмір жаңа бас киім жақсы көресің, бас киіммен жүр саған бір. Түнгі студияда Нұрлан Қоянбаев.